Moie Leiwalle Goeten, mein Numm ass Jerome Luling, an lo léiere ma e bësse Letzebäierch. An haut lesene Jeechzäit 51 aus mingem Buch Verbentabellen op Letzebäierch fir. Hei owen huet dat den Infinitiv, dann Beispiel an d'Iwersetzung. Ardrinken. Hien ardrinkt seg Suegen am Alkohol, il noie ses soucis dans l'alcool. Fannen. Wien huet den Telefon erfond, qui a inventé le téléphone. Feieren. Hien huet mech feiert, il m'a effrayé. River bringen. Hien huet seg Argumenter gut riverbruecht, il a bien su transmettre ses arguments. River rekelen hat rekelte Schaf river, elle déplace l'armoire légèrement. River rekelen, rekel river, sos gesinne schneicht, déplace-toi légèrement, sinon je ne vois rien. Sech achkalen, pass op, dat de dich net achkals, fais attention de ne pas t'enrhumer. Erklären, hien erklärt des Regel net gut, il n'explique pas bien cette règle. Erlaben, erlaub mir, dir eng Froh zu stellen. Permets-moi de te poser une question. Erlaub mir oder erlaub mir, das ist egal, à moi. Erlesen, erles eis vom Besen, délivre-nous du mal. Ruf bringen, c'est en gras, donc c'est une particule verbale séparable. Bring de bière ruf en de keller. Apporte la bière en bas dans la cave. Ruf geheien, gehei ming box ruf. Jette mon pantalon vers le bas. Ruf goen, gei net ruf. Ne descends pas vers le bas. Ruf spielen. Ruf spielen hat probiert Situation Ruf zu spielen. Elle essaye de minimiser la situation. Europe drecken, drekt köcht, Europe pousse la caisse vers le haut. Europe geheien, ich sind echte Stack. Kannst du Buch Europe geheien? Je suis au premier étage. Peux-tu jeter le livre en haut? En dan Europe goen, ich sind ze aal, ich kann trapen net mehr Europe goen. Je suis trop vieille, je ne peux plus monter les escaliers. Europe kommen, ich sind Speicher, komm Europe, je suis au grenier, monte. Erreichen, hien huet sein Ziel net erreicht, il n'a pas atteint son but. Roulosen, hier lässt kein aus sein Auto run. Il ne laisse personne toucher à sa voiture. Arfir goen, dat geht aus diesem rapport Arfir. C'est ce qui ressort de ce rapport. Arfir hirven hat huet Nodela nach emol Arfir gehoven. Elle a encore une fois souligné les désavantages. Arwäschen hat as immer noch net aus dem Koma erwäscht. Elle ne s'est toujours pas réveillée du coma. Wäsch geheien, gehei dat Dokument net wäsch, ne jette pas ce document à la poubelle. Und dann regeln ich den Text nach oben. So, wäsch goen, sein Krankheit geht nicht wäsch, sa maladie ne disparaît pas. Wäsch leer, hier nur Dauer wäsch geluscht, laufen ze nicht mehr. Il a rangé sa montre quelque part et il ne la retrouve plus. Wäsch los. Los dat argument an der riet wäsch, laisse tomber cet argument dans ton discours. Wäsch machen hat mischt Flecken nach wäsch. Elle va encore enlever les tâches. Erzählen, erzähl malo hai kein Geschichten. Ne me raconte pas d'histoire maintenant. Explodieren,
Am Zug ass eng Bomb explodéiert, une bombe a explosé dans le train. Fachten, hier fascht emol Joer fir aufzuholen, il jeûne une fois par an pour perdre du poids. Fackelen hat fackelt net lang, hat seht wat et denkt. Elle n'hésite pas longtemps, elle dit ce qu'elle pense. Fährte hat Pferdje bei den Zahndoktor zu gehen. Elle a peur d'aller chez le dentiste. Fallen, jenas vom Stuhl gefallen, il est tombé de la chaise. Fänken, der Goalkeeper darf den Ball mit der Hand fänken. Le gardien a le droit d'attraper la balle avec la main. En dan fannen. Ich fand den Film nicht gut. Je trouve que le film n'est pas bon. Fasten, halop mat fasten. Arrête de péter. Fecken, sein Bank huet hier voll gefeckt. Das ist vulgaire. Il s'est bien fait avoir par sa banque. Fehlen, du fehlst mir. Tu me manques. Feiern, gest hu mir mein Geburtstag gefeiert. Hier, nous avons fêté mon anniversaire. Feiern, feier mech lo direkt heim. Ramène-moi tout de suite à la maison. En dat waret fir Zeit 51 aus mingem Buch Verbentabellen op Letzebäuerch. Nach viel méi so Übungen fand op ménger Internetseite exercice.lu, Theorie dazu fand op grammaire.lu, ich sinn noch op Facebook an op YouTube, an die Bücher mat denen ich des Sendungen präparieren, Verbentabellen op Letzebäuerch an 170 Witzer op Letzebäuerch. Vielmals merci für Ihre Aufmerksamkeit, bis hoffentlich geschwind. Au revoir.